Aluukkut, pingasunngorneq februar 25, 2026 tikilluaritsi. Unnummut livelaarniarlunga alianussimavara kinguarteqattaalaarnikuugakku pisorpaaluit amerlarimmata naalakkersuisooqatigiinnguillu periarfissilaarniarsariaqartarnikuugaluaratsigit sulinissaannut, ajoraluartumilli suli annerusumik susoqarnani. Taamaammat tikilluaritsi immiussatut isiginnaarussiuk, pisarnitsitut taamatut aallartikkaangama, aallartittaarama suminngaanniit malinnaanersusi taavalu allat malinnaatikkusukkussigit aamma una delikuttoorsinnaavarsi live imaluunniit immiussaq. Takkussuutilaalerpoq unnummut aallakaatitsivunga uanga Facebookinni taavalu YouTubekkut. Unnummullu aallakaatitsinissara sivisusariaqanngilaq, naatsuarisariaqanngilaq, tassa ilissi aallaavigilaassaassuassi. Massakkut kommentarit ikippakkaasi takusinnaaniassagut uani toqqaannaq aallakaatitsininni. Tamassi tikilluaritsi. Periarfissaq arlaqarput livernissamut, taamaammallu aamma una misiliutitut tulliani aallartissamaarpara programmi alla. Kommentarit taavalu abonnementit. Annerusumik kommentarit pisarniarlugit tassa imaappoq. Malinnaasuunngikkuit qupperninnut taava apeqquteqarnissaq killilersimaartinniarlugu amerlasarnermik aperisartut. Imaassinnaavoq tamassi quppernera malinnaaffigissi taamaammat aamma ajornavianngilaq. Annassi Nuummi malinnaavoq, Mikilu Paamiuniit tamassi tikilluaritsi. Naak, naorsilaariarlunga kasutta. Ullumikkut immaqa siulliulaarsinnaasara una nassaarilaariarlugu uani. Ammalaariarlugu. Naak, naak, naak. Tattatatatatatatata. Takulaariarlugu, naak. Alluitsupaani Piita malinnaavoq Qasigiannguani, Tiki. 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 Ullumikkut naamik qarasaarinnguaq ingerlarsorpallaanngilaq. Naak, naak, naak. Sivisoq. Aajuna. Kitaanit kalittugut Saastu tikilluaritsi. Terkel Mathiassen Nuummiit, ale Jensi. Jensi liversinnaanermut piareeqqavimmaa. Aluunnguaq Suulut. Immaqa siullertut taaqqalaarusutaavoq unnummut apeqqutit tikinnginnerani tassaavoq peqqinnissaqarfimmut atatillugu tupigusalaartorujuunikuuvugut Naleqqami malinnaalluta. Paasissutissat piviusut aallaavigalugit oqallittoqannginnera ilutigalugu. Danskinngooq naligiimmik nunatsinni inuusoqarpoq, Naalakkersuisut ajorinngilluinnarpaat massakkut aamma pissutsit napparsimmaveqarfimmiittut matoorarlugillu peqqinnissaqarfiit. Nakorsiartarneq killilersimaarpaat taannagooq torrattutut isigivaat. Tupinnartorujorujuuvoq taanna. Kasuutta. Atinnguaq Piili oqaatsuni. Piareersarnikuusarput siusinnerusukkut naalakkersuisooqataagallartoq tassaavoq nunatsinni nutarteriniarsarineq peqqinnissaqarfitigut. Imaanngitsoq Danmarki ajortutut isigigipput. Kisianni Danmark artorsarpoq aamma napparsimmaveqarfimmigut. Qallunaat nakorsat maanngartinniarsariarpagut, limousine sygeplejerskit, limousine lægit, suna tamaat eqqartortagaat tamatta nalugunanngilarput ukiorpaalunni ingerlanikoq. Taamaammat aamma nunanut allanut akuersissutillit eqaannerusumik nunatsinnukarsinnaanissaat ujartorlugu suleqataanikuugaluarpugut. Taanna qimalluinnarneqarpasippoq ajoraluartumik. Ilaa Clara qangami. Kisianni ersarissumik taassuma Naleqqami kissaatiginngilarput Amerikamiutut akiliisarnissaq. Aamma naalagaaffinngorutta. Taanna tikinnavianngilarput. Aamma sillimasiisarnissaq atorneqarnissaa nunatsinnut aamma ataasinnguamilluunniit atornavianngilarput. Taava qanoq ingerlariaqqittoqarsinnaava paasissutissat piviusut aallaavigalugit. Tassa immaqa qiviaraanni Naalakkersuisut siusinnerusukkut suli kisissiissutigisimasaat tassa peqqinnissamut ataatsimiititaliarsuup isumagisassiissutaa qiviaraanni. Sulisussaaleqineq utaqqisorpassuit aammalu inissaaleqineq immaqa napparsimavinni. Taanna ajornartorsiutit taakkartorneqarnikuuvoq oqarlugillu ajornartorsiuteqanngilagut nunatsinni. Ikioqqunianngilagut sumilluunniit. Taassuma saniatigut innuttaasut Naalakkersuisut akissutiginikuusaat oqallinnermi innuttaasunnguaq 10.000 missaaniipput nunatsinni nammineq akilikkaminngi sillimmasiisareersut. Taamaammallu sukkanerusumik nunani allani suliassisinnaallutik. Uanga taakkununnga ilaanikuuvugut timmiartortartutut. Taamaammat sallu atorlugu ingerlatsineq massakkut naalakkersuisooqatigiit danskillu naalakkersuisut kusassaanerat nunanut allanut tupinnartorujorujorujorujuuvoq. Suna tamaat ajunngitsutut nipeqartinniarsarivaat. Tamatta piviusut suunersut nalunngilarput. Suliassaqaqaaq. Taamaammallu aamma siunnersuutigisimasagut arlallit suli aalluppagut. Suli pimooruppagut. Piviusorsiorsinnaannginnami aamma uaniikkami paasiumanngisaat naalakkersuisooqatigiit immaqa naliginngitsorujorujummik ingerlavugut nunatsinni. Isorliunerusut aatsaat iluamik ajornartippaat nakorsiarnissaq. Illoqarfissuarmiut qaninnerugaluarlutik maani Nuummi normu 200-llutik, immaqa 300, 400-llutik utaqqisuusarput telefonikkut, ullaakkut nakorsiarniaannarlutik. Sineriammi tamarmik maanngartinneqartarmata. Siammarterniarsarineqannginnami sineriammut. Sulisussaaleqineq aamma pissutigalugu. Taamaammat siusinnerusukkut Naleqqamit oqariartuutiginikuusarput uanga erseqqissaassutigilaaramik, erseqqissaassutigilаарniarpara. Naleqqami Hans Enochseniugaluup atsiortitseqattaarluni Inatsisartuni qaqilertortippaa taamani 80 millioninik Tasiilamut ikiorsiiniarluni danskinut ikioqqunissaq pigatsigu. Isumaliortaramik inuit ilaasa namminiilivikkusunngitsut sualummik namminiilivinniaraanni ikiorneqassanngilatit tassa. Uagut naalagaaffinngorusuppugut, namminiilivikkusuppugut. Aamma Danmark suleqatigalugu. Unioni makku tamakku eqqartortariaqanngilagut, tamakkununnga pinavianngivippugut, tassa Naleqqami ataatsimeersuarnermi isumaqatigiissutigisarput, tassa naalagaaffinngorniarpugut, danskit kunngeqarfianit aniniarpugut, suleqatigiinnissaq Free Association-ikkoorsinnaavoq, FN-ip malittarisassai malillugit, sinneri allat naamik periarfissatut uagut atuutsinngilagut, sooq puupassaariniannginnatta innuttaasunik. Kinguarsaaniannginnatta suliassanik. Taamaammat napparsimmaveqarneq qiviaraanni imaanngilaq danskit ajoralugit uagut ujartuisugut allamik. Danskinukua naammattunik maannga nassiussisinnaanngimmata ujarlertugut allamik. Taamaammat naalakkersuisut innuttaasut alarlugit suna tamaat ajunngilagamik oqalullutik naameernerat ikiorserneqarnissamut tupigisorujuuara uanga. Utaqqigaluarpara suna tunngavilersuut nuissanersoq. Kisianni tassa immaqa uanga allaanerussutigilaarpara nunani allani sulinikuugama. FN-imi timmiartortartutut aamma timminikuuvunga nunani allani. Nunani allani tikikkaangama oqarneq ajorpoq, naamik ikkua nuannarinngilaq, ajuallaqqavunga ikunga, imatut meerarpaluttumik naalakkersuineq takuneq ajorparput ikiuukkiartortut pillugit. Nakorsat suliartorumappata qujarunnaartarput. Suminngaannarnera annerusumik qiviarneqarneq ajorpoq. Soorlu taama maani nunatsinni taamaasioriasaarpat peqqinnissaqarfipput ingerlalluanngivissoreertoq. Taanna eqqumiiginartorujorujorujuugami. Taava taamani uagut Danmarkimut ikioqqulluta naalakkersuisut peqqugatsigit saaffiginnissasut. Aalassattorujorujorujuupput aamma arlallit piumanngivissorneq naalakkersuisut. Inersuarmi qujanartumik amerlanerussuteqartut peqqugaat naalakkersuisut saaffiginnissasut. Annerusumillu kinguneqarpallaarneq nalunngilara aamma Danmarkimiittut Folketingimi ataaseq nammineq suliamisut ima tigoqattaaraa, tassa taamaappoq ajunngilaq politikerit. Kisianni taama massakkut qiviarlugit napparsimmaveqarnikkut ajornartorsiornitsinni. Ajuallaqqaneq immaqa meerarpalunnerup aqqani naamiiginnarneq suna kingunerissava? Ila Qanoruna sangutissimaneqartussaagaluartoq. Immaqa aperaluni, aa, torrak ikiukkumasusi. Nakorsaq taanna umiarsuaa USA maanga nassiukkusutaa. 1000-inik nakorsanik, naamik, napparsimasunik inisimasoqarsinnaavoq, 1300 missaani sulisuusinnaallutik. Soormi taava nakorsat 200 nunatsinni nassiukkunikkit ukua atortui pinngikkallarlugit. Illoqarfiit, nunaqarfiit tamarmik nakorsalerlugit. Immaqalu kigutit nakorsai 60. Illoqarfiit, nunaqarfiit tamarmik kigutit nakorsalerlugit. Qanoq iliusumik ukiut ataaseq, ukiut marluk. Naassaanngitsumik. Arlaat. Ila ujartornerinnginnamiluunniit taamaasiornissaq tupinnarami. Taamaammat napparsimmaveqarneq qiviaraanni neriunnikuugaluaqaanga uanga qinersinerup kingorna allannguisoqassasoq. Ja, allannguisoqarpoq, matooraallutik aallartipput, saaffiginnissinnaaneq sivigillisaqattaarpaat ilaalu inngullugu. Kisianni tamatigut oqatsissutigisarlugu, suliaqarpugut. Oqaruimanatillu qanoq. Inatsisartunullu annerusumik akuunata qanoq sulerusunnerannut. Taamaammat tupinnalaarami taakku pissutsit ullumikkut killiffigisavut. Kasuutta. Nå, allattuillattaalaartusi massakkut tigulaassavakka. Maniitsumi aamma Jakobina malinnaavoq. Sisimiuni Aapili. Suulu allappoq autocorrector aamma Siumumik allattooraluaqaaq Suulut allanniarlugu. Aap. Aap. Annassi allappoq pituttullu pituttorusuttut naalakkersuisut, ja. Kjeld Traktoring, tupinnaannaratik amiilaarnarsipput. Isaaq Nuummiit, aluu. Taava Maki aatsaat allataa angumerilaassavara. Tullinnguuttugut 50-60-ikkunni inunngornikut erniinnarsuaq amerlasoorsuulluta soraarninngoqattussaavugut. Nunarpullu uatsinnut tullinnguuttunut piareersimasutut malunnaateqarnani. Eqqartugassat ilagilluinnaraluarpaat, Naleraq utoqqalerrattussanut qanoq piniarpa? Naleqqap politikkia tassa ersarilaartorujuuvoq aningaasaqarnermut tungaatigut, tassa ullumikkut aningaasat amerlasoorpassuit maangaannaq atorpugut. Takoqqusaarutitut. Kisianni aamma akileraartarnikkut aaqqissuussaanerput ajuuissortoq, tassa karserput imaarlugu Siumukkut IA-kkullu inissinnikuunerat massakkullu qinersinerup kingorna aamma iluarisaat partiit sinneri tupinnaannartumik. Allannguassaavoq. Imatut uagut siunnerfeqarpugut Naleqqamiit, 65-imut appartikkusukkaluaqaarput soraarninngortarneq nunatsinni. Sooq? Taava eqqissillutik utoqqalersimasut pisinnaaniassagavit piumaguit. Kisianni aamma taassuma saniatigut ujartugaarput maanna allaffigiseqattaalertunga. Nipaarutilaarlugu. So, allaffigitittunga unnummut KNR-imiittut pillugu. Tikissavara. Kisianni utoqqalinersiutissat uagut pisortanit tunniunneqartarnissaat takorluugaraarput, folkepensionimik taaneqartartoq. Taassuma saniatigut nammineq piumaguit nammineq utoqqalinersiutinik katersiniaruit takanna. Pinngitsaalissumiunngitsoq. Kisianni taava allanngortariaqarparput aamma akileraartarnikkut aaqqissuussaanerput. Sooruna utoqqalinersiutillit oorinik tuneriarlugit skatseertittarigut. Sooruna oorinik tuneriarlugit aamma saniatigut tapiissutinik tunisarigut, huslejernissaanut akiliitillugit. Ila tukattorujorujummik marloqiusamik allaffissornartorujummik inissisimagatta, taamaammat aaqqissuusseqqinnissaq ujartorparput. Kisitsisaatigaagullu kivissinnaanngilagut taakku taamatut aaqqissuunnikkut. Kisianni soorunami avaqqunneqarsinnaanngilaq danskit inuiannik kalaallinik nungusaanikuullutik ikittuaranngortinniarsarinikuuaatigut. 80-85.000-iusussagaluartugut imaluunniit aamma 100.000 tungaaniittussagaluartugut. Kisitsisit apeqqugaangamik sorliit qiviarneqarnersut. 50.000 sinneqqilaaginnarpaatigut. Taannalu akeqarpoq. Soorunami taarsiivigisussaavaatigut. Kisianni taarsiivigineqarnissaq aallaavigineq ajorparput uagut annanniutitut, soorlu massakkut naalakkersuisooqatigiit ukulu aamma siuliini Danmarkimut qinnuulortutut inissillutik pisarnerat. Taarsiineq isumaqarpoq ajortuliornikuullutik aaqqiinerit. Imaanngitsoq massakkutut soorlu napatinnialaartigut ukua naalakkersuisooqatigiit oorinik tunilaarluta assigiinngitsunut iluaqqusaarutissatsinnik. Så, ja. Aqqaluuk Thomsen allappoq: Tassa Jørgen Boasenip nittarsaatai napparsimavissuaq umiarsuaq tikisilerpaa. Takussavarput tikissanersoq, ilimagivallaanngikkaluarpara kisianni, ja, pisortatigoortumik tusarfiginikuunnginnatsigu sumut killinnersoq. Siuttorput peersilerparput aqqutit eqqortuusorisai inuiannut kalaallinut samminngimmata pissaaq. Jens Frederik politikkikkut issiatinneqaqqissanngilaq, nunatta inuit qeqqassinera suuluppallaarpoq, ja. Kigutit nakorsai kigutinik piiaasuupput, suu, tassa taannaana. Trumpimit nej tak, napparsimavoq Erik Aka Motzfeldt allannera. Tassa taannaana ila ilumuissorami inuttaa nuanninngitsorujorujunnik oqariartuuteqallaqqittorujorujuuvoq. Ajuallannartut, aalassannartut. Eqqartugarpullu taannaanngilaq. Eqqartugarput tassaavoq napparsimaqarfipput ajunngilaa. Uanga taamatut isiginngilara. Taamaammat aamma qineqqusaaraat uagut ujartuerniagarput tassaavoq nakorsat minnerpaamik 60-it, kigutit nakorsai aamma 60-it, ukiualunnguit inississinnaagutsigu ekstrat, sineriammi illoqarfiit nunaqarfiit tamarmik sulisussalerlugit taamatut qulakkeerniarsarinissaa ujartoraluarparput. Qanoq akeqarpa? Akikinneruvoq ullukkumi ingerlatsinermi. Qujaruttassat atugarliornitsinni. Ja, tassami erseqqissaassutigut uagut ataasinnguamilluunniit USA-mi attaveqanngilagut taamatut qinikkanut. Pasilliiniarsarisarattaraluarpoq imaattunnguakkuluk taanna qangappuaq qallunaajara. Danmarkimiittoq ataaseq. Kisianni isertuussaateqanngilagut, nalunngisagut suuppat, immaqa allaanerulaassutigiga aamma imatut liveraangama ilinniarnikuuvunga. Suna tamaat nalunngitsutut inissisimanngilanga. Kisianni eqqaamallaqqilaartorujuunikuuvunga. Puigortarpunga ilaatigut kisianni aamma taama annertutiginngilaq. Sanilliukkaanni allat nalusaannut sanilliullugit naalakkersuisooqatigiinni allamik ila apersuarmitigut inersuarmi suunuku nalunngikkisi amerlaqaat nalunngissimarpasitagut pissutsinut piviusunut malinnaanitsinni. Eqqumiilaartorujuuvoq politikkerneq ullumikkut. Immaqalu imatut sammitilaarusuppaat. Ulluni kingullerni napparsimmaveqarfinni sammitillugu danskit naalakkersuisooqatigiillu oqariartuutaat, oqaloriaasaat. Immaqa imatut taagaanni illuatungiliuttut nipangissapput, ajortisaarisuupput, ajortitsiniaasuupput, nunatsinni killuussisuupput, sukutsitaa allaanerugamik Trumpi oqaluttariaasaani. Massakkut naalakkersuisooqatigiit danskillu maakamut oqaloriaasaannut assingusorujorujorujuuvoq. Tassami qiviaraanni taalaartariaqarpara inuttaa, Aaja Chemnitz Danmarkimi Naleraq tikkuartoqattaaginnavippaa uagunngooq Amerikamiut qinikkat oqaloqatigeqattaarput. Nammineq ukiut qassit republikanerit oqaloqatigivai, attaveqarfigisarpai, Danmarkiliarpugut USA-mut qaaqquneqarnikuunnginnatta taavalu naapinniaraat senatorit, Aaja qaaqqusai nalunngisani. Ila imaannalaarluni qanoq iliorluni uagut tikkuartoraatigut nammineq nalunngisani republikanerit qaaqqusarlugillu pisortatigoortumik taava tamatta takusinnaagipput eqqumiitsorujorujorujuugami. Taavalu nipangersaaneq illuatungiliuttunik Trumpi atungaa USA-mi ataatsimoortariaqarpugut, USA-mi avammut ajugaasariaqarpugut, bla, bla, bla. Maani asseqqinnaavanik oqalullutik. Eqqumiigisorujorujuugakku una killiffik. Uagut ataqqinnilluta naalakkersuisooqatigiinnut qinersinerup kingorna anisitaagattali isumaqatiginninniarnerniit namminiilivikkusukkattakka uagut kisitta. Periarfissinnikuuvugut sulinissaanut. Isornartorsiunngilagut sivisoorujussuarmik sulitikkaluarpugut. Massakkut tusarniaanerit naammassilerput. Ukiut qinigaaffik aaffaa naassavaa suli naalakkersuisooqatigiit annerusumik iliuuseqanngitsut. Suli uivertut. Allaalluunniit unnuk qanoq takusara ila paatsoorsimallugulu eqqunngitsumik paasisoorsimagai paasissutissat Naalakkersuisut siulittaasuat oqariartuutigivaa, sungiusimasorujuuarput taanna. Tassami qiviaannarsigit qineqqusaarutigisimasai tamaasa qimarratigereernikuuai, immaqa paasinerlussimamigit qanoq isumaqarnersoq qineqqusaarneq, immaqa taanna quianartunngulerlugu taallugu. Kisianni kiisa tupigusuutissaajunnaaramiluunniit paasinerlussimaammagit. Tassami uagutsinnut qanoq tikkuartueqattaarpat, kingornalu paasillutigu piviusorsiorsimanngivittut, tunngavissaqanngivittut tikkuartuinerannut. Eqqumiilaartorujuugami. Nå, apeqqutini sorliit ujarlipallalaarallarlanga. Lars Olsen allappoq nunaqqatikoq. Ja, kasutta. Aalu Christian Aqqalu. Naalakkersuisut siulittaasuata oqarnera nammineq paatsoorsimallugu nalunaarut isumaqarpunga innuttaasunut toqqissisimanissaq anguneqarsinnaanngitsoq. Taama soqutigisaqanngissunik siuttoqassagutta. Tassa uanga tupiginngilara ajoraluartumik kisianni ernumaannerneq inuiaqatigiinniittoq qaangertariaqalerpaat. Naalakkersuisooqatigiit taanna pilersitaq unitsittariaqalerpaat. Qineqqusaarnermili taanna aalluppaat. Napparsimmaveqarfik suliniarnera aarriippallaarpoq. Forsikring qujanaq suli maannakkut Danmarkimiippunga suliariseqqammerlunga. Tassa taanna. Kunuk Kleist aperivoq, Naleraq massakkut siuttuusimagaluaruni USA qanoq suleqatigisimassagaluarpaa. Tassa qujanarsuaq apeqqummut tigussaasorujussuarmut. Uagut siuttuusimasuugutta suliarisimasassarput tassa nalunngilara Trumpi siuttuusoq USA-mi qulakkeersinnaanngivipparpullu taanna qanoq tigulluaassagaatinnersoq uagut siunnersuutissatsinnut. Kisianni uagut naalagaaffinngornissap aqqutit piareersimassat uteqqateqquan suliarisimassagaluarpugut, oqaannarnata suliarisariaqarput. Tassami isumaqatiginiarnerit aallartinneqartussaapput Danmarkilu qanoq avinnissaq pissanersoq, qanoq taarsiivigisussaaneraatigut, qanoq sivisutigissumik sivisutigisukkaarlugit bloktilskuddertassanersuit, soorlu nunat allat nunasiaataasimasut ukiut 25-kkuutaarlugit nutarterneqartarlugit pipput. Tamakku tamarmik suliarisimassagaluarpugut, uagullu kissaatigisimasarput 21 naalakkersuisuullunga aamma taamani USA-p nunanut allanut naalakkersuisuat maani tikisikkakku apuussarput taannaavoq illersornissamut isumaqatigiissumik pisariaqartitsilluta. Toqqissisimaniassammata Amerikamiut nunarput Kinamit, Ruslandimit allanillu tiguarneqannginnissaa piniarlugu toqqissisimatinniarlugit taakku. Aamma uagut toqqissisimaniassagatta. Soqutiginngilara qanoq oqalussimagaluarnersoq piginiarluta ilaalu ilanngullugit. Tassa ileqqorluk taanna uagut susinnaanngilarput. Taava uagut qanoq piniarpugut, assinganik pisinnaanngilarput. Uagut pissaanersuarmiinnginnatta. Pissaanilissuunnginnatta. Kisianni pissaanerput uaniippoq. Uagut nunarput una pigisussaavarput, taanna piginnaatitsisut FN-ikkut aamma naqissuserneqarnikuuvoq. Taamaammat uagut niuernikkut, napparsimaveqarnikkut, sakkutooqarnikkut, piumasagullu uagut tamaasa ujartorlugit isumaqatiginninniarnerit aallartissimassagaluarpugut. Iluatsissinnaasimassanngikkaluarpata suleqatigiumanngippatigut, niueqatigerumanngippatigut, illersornikkut isumaqatigiissumik piumanngippata peqqusinnaanngilagut. Kisianni taamatut uagut aallartissimassagaluarpugut. Inernissaa uagut qulakkeersinnaanngilarput qanorluunniit. Kisianni massakkut takusinnaavarput paasissutissat annissorneqartut aqqutigalugit ersarittorujorujussuuvoq massakkut killiffitsinnut tunngavik annerpaaq tassaasimasoq Lars Løkkep taamani 17-imi, 18-imi, utoqqatserpunga 18-imi oqariartuutigisimasaa Kalaallit Nunaanngooq Kinamik pisiaritingajammik nammineq annaqqatukkaa USA-p soqutigisaa nunatsinni. Ernumalersippaat tassani Amerikamiut oqarluni pisiassaava Kalaallit Nunaat. Taava 19-imi USA-p pisiariaraluarpaatigut. Tullia. Nunanut allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt taavalu aamma atisassat naalakkersuisoq Naaja Nathanielsen oqariartuutigisimasaat, ilissi piumanngikkussi Kinamukassaagut. Siorasaarisaneri taakkua ullumikkumut massakkut maanga killitsinnikuugaatigut. Torraltuliaava USA-p iliuuserisaa illersorpakka? Naamerluinnaq. Kisianni paasisariaqarparput sooruna tassunga killiffeqartut. Qulakkeerniarlugu siunissami torrannerusumik inississinnaanissatsinnut. Taamaammat ilinniagaqarneq pisariaqarpoq, ja. Paasinnikkusukkaanni nunat allat assersuutigalugu qanoq ingerlatseriaaseqarnersut. Taassuma saniatigut Amerikkamut ernumassutigisaat ersarissumik takusinnaasarput tassaavoq 1951-imi isumaqatigiissut, illersornissami isumaqatigiissut Danmarkip USA-llu akornanni piliaq nunarput pillugu. Taanna takusinnaavaat naalagaaffinngorutta annaassallugu nunatsinni pituffeqarsinnaanissaq. Taamaammat ujartorpaat qanoq pisoqassava naalagaaffinngorutta. Uagutsinnut apuunneqartoq tassaavoq Naalakkersuisut siulittaasua oqarpoq namminiileqqusaanngilagunngooq. Ilumuunngilaq. Salluliut annertoorujussuaq taanna ilumuunngitsoq massakkut takusinnaareerparput paasissutissat pereernikuugatsigit ujartugaat tassaavoq naalagaaffinngorussi una atuukkunnaartussaammat pinngitsoortinniarlugu illersornerinnginnissarsi qanoq qulakkeersinnaavarput taanna. Tassa taanna eqqartorneqarnikuuvoq sivisuumik massakkumut. Taava isertuussat allat suut isumaqatigiinniutaanersut naluakka. Imaluunniit nalunngisakka, nalunngisatuakka Danmarkimiit pisarpakka. Nunatsinni naalakkersuisuni paasineq ajorpagut. Naalakkersuisullu akiumaneq ajorpaat suunuku isumaqatigiinniutaasut Danmarkimiit paasisarpagut. Taamaammat uagut allatorujorujussuaq pisimassagaluarpugut. Siuttuusimagaluartut USA tungaatigut. Kisianni pappaqqanavianngilagut uagut USA-mut soorlu massakkut naalakkersuisooqatigiit pappaqqangaartut Danmarkimut. Taava Peter Jan Poulsen ilissinnut attuumatiinnaraat uffa suminnguamilluunniit politikkimut attuumassuteqanngitsoq. Tassa ajortussarsiornerup aqqanik. Tassa politikkimi imaqanngikkaanni ujagassatuaq tassaavoq inuttut kikkut ajorpat taavalu isummernerit ikkua ajortut qanortoq uunga attuutsitsigit. Eqqumiilaartorujuuvoq suleriuseqarami. Taava tassunga atatillugu aamma kinguaattuulaaqqamut. Tamakkernavianngilakka apeqqutisi aamma angummassinnaanngilanga aasiit. Taava allatut. Kiisaluunniit isummersoqqusaajunnaarput, lerpasippusi. Aaliorpoq demokrati ataani politikkillit. Nipangersaaniarujoorput suli. Suli napparsimaneqarneq eqqartorniaraluarlugu tassa taanna taalaassuara tupigisara naalakkersuisooqatigiit qanoq piviusorsiorsinnaatiginnginnerat oqarunik massakkut illersugarput tassaavoq inuiattut namminiussuseqarnissarput, namminerlu aalajangiisinnaanissarput, demokrati, nuna tamalaani inatsit atuutittariaqarput. Taamaaliornitsinnilu illuatungiliuttut nipangeritsi. Isornartorsiueqqusaanngilasi. Oqaloqateqaqqusaanngilasi. Ila demokrati aqqanik uagut illuatungiliuttuuvugut. Aamma oqareerpugut inersuarmi ataasinngornikkut tassani ataatsimiillatatualaaratta siunnersuuteqarniaraluarluta qanoq suleqataasinnaanerluta. Uivertut naalakkersuisooqatigiit tamatta malinnaaffigisinnaagatsigit. Tamaviat taanna takusinnaavarput. Paatsiveqarpallaaratik ingerlarsorusaarnerat arlaannaataluunniit immaqa apeqquserunanngilaq taamaammat aamma sulisinnaannginnerat USA-mi aallaaveqanngilaq. Aqunneqannginnermeerput. Soorlu 21-25 tungaanut qinigaaffimmi aamma uanga aamma ajoraluartumik tassa taanna misigisarput anguniagaqanngikkaanni soorlu naalagaaffinngornissaq anguniagaq amerlanerit taakkartortarpaat. Kisianni issiavimmut kissalaartumik inginniaannaraanni taava takussutissaq aamma takkunneq ajorput. Taamaammat eqqumiilaartorujuupput. Kisianni ja nipangersaanut allat, ja. Sumut killippunga apeqqutinut. Nutsia takulaartumik imaattulerpoq. Ajoraluartumik nunatsinni mindset allanngortariaqaraluarpoq danskitut ataniarnersuaq peerlugu allamik ujaasineq pilertariaqaraluarpoq. Danskit nunaniillu allaneersut amerliartuinnarput. Maannamullu Nuuk tiguareerpaat. Qaqugummutaavaana kalaallit nunaqavissut salliunneqalissasut. Ajoraluartumilli partiit allat Malittaat allat saassusseqattaaleqqapput naak kalaaleqatigigaluarigut. Naak ataatsimoorneq. Tassa ilumoorluinnarpisi? Louis aperivoq, isumaqarpisi Naleqqamiit? Aa, nipaa qanoq ippa ungasitsilaarigaanni immaqa qanilliukku iluarnerua. Ungasinnerani puigorluarnagakku aamma qanillinissaa. Naammagittarujoorsimavisi nipaanut, neriuppunga pitsaanerulertoq. Isumaqarpisi Naleqqamiit inuiaat ataatsimoortugut? Aqqullu eqqortoq aqqutigiipput. Inuiaat ataatsimoorpugut. Taamaattumiguna sallu siuttuniippat sooq tatiginnikkunnaarnermik oqariartuuteqanngilasi. Inuiaqatigiit akerariittut allaat inisseqqavugut aamma maani tamaani akerariittutut inissisimatitsivoq. Tassa aqqut eqqortoq. Ilumoorluinnarputit. Tassa uagut aamma oqareerpugut, sulitinniarlugit periarfissikkaluarpugut ajoraluartumillu taanna illuatungiliuttuni assak isaassaq ataasinnguamilluunniit atorumaneqanngilaq, pasilliinerit atorneqaannavinnikuupput, siunnersuutinilluunniit tusaasinnaanatik. Taamaammat naamik ataatsimoortoqanngilaq, akerleriinneq annertoorujussuaq ujartorneqarpoq danskinit sualummik taavalu naalakkersuisooqatigiinnit sooq ersingunik inuiaqatigiit taava aalajangiisinnaassusaat killeqartinneqartarpoq. Ernummatitsinerup aqqani. Imaluunniit imaassinnaavoq aamma piareeranngitsukassaq, imaassinnaavoq uivivissortut naalakkersuisooqatigiit, imaassinnaavoq ernumavissortut, taamaammallu aamma sulisinnaaneq killeqartoq. Uanga aallaqqaammullu aperitippunga sooq ernumannginnersunga, kingumut qiviaritsi, ukioq ataaseq sinnerlugu oqarpunga, susoqarnavianngilaq, saassunneqarnavianngilaq nunarput. Sakkutuulersorput sooq, taanna pisuusoq, naa. Nunarput saassunneqarnavianngilaq qanorluunniit USA-mit. Tunngaviatigut taanna naliliinerit arlalippassuit suli tikinngilaat kisiartaallutik eqqortumik nalilersimagipput. Sooq ilinniarnikuuneq immaqa pissutigalugu imaluunniit avataaniit pissutsinik malinnaasarneq pissutigalugu ilaalu ilanngullugit. Ja, ja. Trump Epstein Files, qanoq isummerfiginikuuisiuk Naleqqami? Taakku, iluminni taakku imaattorniarlugit soorunami neriuppunga eqqortut anisinneqarumaartut taakani. Kisianni uagut akuuallaarneq ajorpugut USA iluani pissutsinut. Qinerseqqinnissaq allaqqussinnaajunnaarpoq. Uanga aamma taamatut isumaqaraluarpunga kisianni aqussinnaanngilarput taanna ajoraluartumik. Aluu, Riku? Aa, akerliussutsimik takutitsinissaq 28. februar 2026 sullutik tusagassiuutitigut eqqaassuaat kalaallit aaqqissuussaarimmassuk. Kakkaak. Tassa ajoraluartumik taama taanna uagut malillugit allaat uagut pisuutinniarneqartarpugut ila sanilliussassat amerlaqaat. Danmark, USA-mi QAnon-eqarput makkua conspiracy theorist, qanoq oqassaaq, eqqumeeqqinnaat inuit. Nunatsinni aamma taamaattoqarpugut, suli taamaattoqarpugut nunatsinni, inuit ataasiakkaat qaffasissumik atorfillit. Aa, Naleqqanngoruna una sulia. Aa, Naleqqanngoruna suna tamaat piliaa Trumpimik. Ilaalu ilanngullugit eqqartuerujoortarput. Atii taasariaqanngilakka taakkua kisianni eqqumiitsorujorujuuvoq malinnaaffigalugit. Ilinniarluarnikut ilaat eqqumiitsorujorujuupput. Siulittaasut qanoq tiguiuk partiit allat killuussisutut taagorneqarnersi. Social mediakkut malinnaatitsisarnersi allaat nuannarinngikkaat. Naak uagutsinnut iluaqutaaginnartarpoq. Malinnaatitsitaasarnerput aamma uffa ajortuliornerunngitsoq. Qujanarujorujussuaq inutsiaq apeqqutigisarnut. Ersarissumik taanna akisinnaavara massakkut. Siullertut uanga siulittaasutut kaammattuutiginikuuakka, pineqartut sualummik inuit ataasiakkaat assinganik akerartuissanngitsut. Pilliuteqangaatsiarnikuupput taakku pineqartut, inuit ataasiakkaat sualummik. Oqarlungalu aqqutit eqqortut atorlugit makkua suliarissavagut. Taamaammat aamma suli ingerlatsivugut, Soorlu siusinnerusukkut Naleqqamiit Inatsisartuni ilaasortaq ataaseq nivinngarneqaraluarami, videoliarineqarsimallunigooq annissuisoq bla bla bla. Taanna kinguneqarpoq. Aamma ukua kinguneqartissavagut. Politiit attavigereernikuuagut qangalili suliat ingerlasussat ingerlapput. Kisianni arriipput. Uagut soorunami piumanikuusarput tassaavoq paasissallugu killuussisutut ilaalu ilanngullugit taakkartorneqartut. Politiinit uppernarsarneqarsinnaappat taamaattoq? Imaluunniit naamik. Ilaalu ilanngullugit. Sukumiisumik taagorsinnaanngilakka qanorpiaq massakkut ingerlanerigut, kisianni kinguneqartinneqassapput taakku inuit taamatut oqalussimasunut. Massakkut inatsimmiikkami inuit allat taamatut ingutserlugit, mingutserlugit utoqqatserpunga, oqalunnerat inerteqqutaalernikuugami. Taamaammat aqqutit eqqortut taakku atorlugit suliassavavut, kisianni sivisuvoq. Massakkut qinersinerup kinguninngua oqaraluarpunga, ajunngilaq, qineqqusaarnerup nalaani imaannaanngitsorpassuarnik oqariartuuteqaqattaarput, susinnaanngilagut. Akuersaaginnartariaqarparput inuit ilaat uppertikkuminarsimagamik taakku tungaatigut. Kisianni massakkut qinersereernikuulluta Naalakkersuisut suli pasilliiniarsarinikuunerat. Naalakkersuisooqatigiit suli pasilliiniarsarinikuunerat naammalernikuuvoq, naammagilernikuuara. Taamaammat aamma ingerlaaqqinnissaq taanna uanga kissaatigalugu suliassamik tunniussinikuuvunga imaannaanngitsorujummik. Taamaammat aningaasartuuteqassagut ajoraluartumik qulakkeerniaratsigit taakku aqqutit eqqortut atorlugit naammassineqarnissaat. Social mediakkut nipangersaasarneq massakkut naalakkersuisooqatigiit atugaat arlaleriarlutik tusarpagut. Ersarissorujorujussuarmik taassavara. Uagut tusagassiorfinnut arlaleriarluta nalunaarutinik nassiussisarnikuuvugut. Tiguumaneqarneq ajorput. Partiit siuttui tamarmik KNR-imik apersorneqarnikuupput. En timingajassuaq takutillugit qanoq ittuuppat ilaalu ilanngullugit. Uangalu assinganik tunerusunnanga. Decembarimi oqarput, januaarimi. Januaarimi tusagaqaqqinngilagut. Massakkut februaari naalerpoq. Soqutiginngivippaat Naleqqap qanoq oqariartuuteqarnissaa saqqummiuttassallugu. Taava sooq social media atortarparput. Allatut ajornaqimmat tusagassiortut suliassatik suliariumanngippassuk, soorlu Sermitsiami oqariartuutigigaat pisortaata illuatungiliuttunngooq namminiilivinniat oqalutsippallaarneqarujussuarput, nipangersigassaapput, taamaammat de får meget taletid, taamatut taagamiuk. Tassa qallunaanut ersarissorujussuarmik qanoq isigineraatigut Sermitsiami oqariartuutigivaat tassa naammaqaat taakku oqalutsinneqarnerat. Taamaammat nipangersaaneq illuatungiliuttunit ingerlanneqartoq annertoorujussuaq malugereernikuuarput. Taamaammallu uanga social mediakkut allanik aqqutissaqannginnama oqallikkusukkaluaqalunga tusagassiortut malinnaatillugit killiffeqarpunga. Takunialissavarput KNR-imut qaaqqusaagutta, Siumumi allatsikoq suli aqutsisartoq oqallinnermik. Tamatigullu soorlu qineqqusaarnerup nalaani ataasinnguamilluunniit killiliisinnaanngitsut eqqunngitsunik paasisassanik saqqummiisoqaraangat partiini allaninngaanniit. Uanga unammillerneqarusuppunga paasitissat suminngaanniit pigisarpigit. Piili imatut oqariartuuteqarpugut, putit sooruna, qanorlu tassunga taamatut oqariartuuteqarput. Tamarmik uanga illersorsinnaavakka. Kisianni una soorlu oqarluartaaginnarneq, Naleqqap pisuulluni Trumpi nunarput soqutigivaa, ilaalu ilanngullugit takkuttartut, ila imaannaanngitsorujorujuugamik, apeqquserneqarnerluunniillu ajorput. Tatiginassuseqanngivittumik naalakkersuineq ingerlanneqartoq malunnarpoq. Tusatsiakkat aallaavigalugit. Soorlu inersuarmi oqaramik, assiutigaatsigit qooqqunik neriartoqateqartutit. Ja, Facebookimiippoq. Uanga kammalaatima ilaasa takusinnaasaat, sooq tamanut ammatinngilara, marlunnik profileqarama, quppernera umassakkut aallakaatitsivigisara, taavalu uanga nammineq quppernera privatimik. Assigiinngitsuuppat taakku marluk, aappaa ilaquttakka ilaasaramik, aappaa politikkimoorpoq. Kisianni atorneqariaraluarnera, taakku nereqateqarsimavoq. Ja, suu. Allarpassuit aamma Europa-Kommission taqqamani neriartorput pisoq atorfilittallu. Atorfilittamuna assilisimagaanga. Nereqateqartugut. Ilaqutariittut. Ila qassit nalunngilakka maani nereqatiginikuullugit aamma suliffeqarfiutillit. Isumaqarpa taava uanga taakku kiffartuuterujoorikka naamerluinnaq. Tassa taanna eqqumiilaartua naalakkersuisooqatigiit killiffigisaat tusatsiakka aallaavigalugit pasisaarinerat atorlugit qineqqusaarattali atugaat suli ingerlakkaat. Kasutta. Aluu Hansi Jonathansen aamma. Takilaarami una takulaarlugu. Una ataaseq takivallaalaarmat tamaat atuarsinnaannginnakku. Miki Ole Henriksen allappoq: Jens Jørgen Broberg, Joorut Kunulu USA pillugu pisoq aallartippaat malinnaasimaguit. Naamik, taakku aallartinngilaat. Trumpip aallartippaa. Taanna sioqquterujussuarlugu Trumpip aallartippaa. Uanga illersornianngilara Joorut taakaniinnera qanorlu iliuuseqarnera ataasinnguamilluunniit. Kisianni uanga Kuno apereernikuuarput kikkut oqaloqatigaagit, suna pillugu oqaloqatigaagit. Taannalu uannut qulakkeerneqarnikoq, aap, maakanik oqaloqateqarnikuuvoq ammasumik isertortumiunngitsoq. Oqaloqatiginnerillu ukua ajortortaqanngivittutut aamma politiinut tassa paasiniagarput, massakkumut takusinnaavarput ilerneqartut. Inerteqqutaannginnami oqaloqateqarneq. Soorlumi ammasumik. Taamaammat Joorullu Kunulu piliarinngilaat, Trumpimuna piliaa. Kisianni una qineqqusaaratta massakkumullu naalakkersuisooqatigiit inunnut ataasiakkaanut maani nunatsinni tutsikkusukkaat. Tassa taanna tupinnartua. Akerassarsiorneq nunatta iluani. Harald Johnsen allappoq: Aluu Pele, nunarput namminersuleraluarpat kalaalerpassuit imminut sullissinnaasut arlalissuuvugut. Taamaammat ikkattut, utoqqatserpunga, ikattut millionærinngornissaat ilimanaateqarsinnaavoq. Imaappormi aalisartunik peqarpugut, imartaannarput eqqarsaatiginagu aamma nunarput pilissuuvoq. Mineralit assigiinngitsut pigivagut pinnersaasiassat, aatsitassat allarpassuillu. Taamaammat nunarput ila namminersuleraluarpat Danmark ammuinnaq ingerlalernissaa illit ilimagaajuk? Ima ilimagaajuk? Namminiilivikkutta uanga ilimagaara Danmarkip soqutigineqarnera killeqangaatsialissaaq nunani allaniit. USA-mi niueqateqarniaannavippoq massakkut. Danmarkimilu suliffeqarfiit massakkut milliardilikkaanik isumaqatigiissutinik pinnaqattaarput USA-mut pissutsit makkua nalaanni. Uagut kisiartaavugut ajorsartunngortinneqartut inuiaat kalaallit. Pissarsineqanngitsoortinneqartut naalakkersuisooqatigiinnit. Aluunnguaq Maasi. Aluu Everti, Trumpi illersorparsi? Naa, Trumpi illersunngilarput ataasinnguamilluunniit. Nunasiaateqaqqusaajunnaarersoq sooruna qallunaat taama aqutsinerat suli atuutsinneqarniaannartoq suli. Akissarsiat tamatigut kalaallinut appasinnerujuaannarput suli. Naligiummanatalu suli massakkumut. Ilumuuippugut. Tassa taamaammat una aamma naalakkersuisooqatigiit iluarinngikkaat illuatungaanut oqaloqateqaraangata nunatta avataaniit tamakku takutittaratsigit. Uagut pappaqqannginnatta Danmarkimut. Aamma USA-mut pappaqqanngilagut. Kalaallinik illersuineq aallaavigalugu massakkut suligatta. Boasen akiliiffigissavarput. Naa. Sumik. Paragraf 21 qaqugu aallartissaneranik qanoruna paasinngitsuulaarpara taanna. Paragraf 21 kisianni aallartikkusunngilaat naalakkersuisooqatigiit. Kasuutta. Ana. Partiit naalagaaffinngornissamik siunertallit uangaana paasisinnaanngikkikka ima naalagaaffinngornissaq eqqaagaangamikku oqaasernaavat uagut naalagaaffinngornissaq suliniutigivarput kisiat peqqissaartumik tuaviussaanngitsumik anguneqarumaartoq. Siumut Inuit Ataqatigiit tassa naalagaaffinngornissamut politikkia illit qanoq isumaqarfigaat? Kinguarsaanertut taasarpara. Aallartikkusunnginnamik isumaqatiginninniarnertaat Danmarkimut. Taanna nalunnginnamikku nikittussaassasugut. Ajornartorsiutit pigisaat tassaagunarpoq namminersornermut inatsit atuarnikuunngikkunikku aammalu nunasiaataajunnaarsaaneri peqqussutit atuarnikuunngikkunikku isumaliortaramik ajornartorsiutigut tamarmik aaqqeqqaarlugit namminiilivissinnaavagut. Aatsaat akisussaaffiit tamarmik tigoqqaarlugit, angerlaateqqaarlugit namminiilivissinnaasugut. Ilumuunnginnami. Nunasiaatikorpassuit namminiilivinnikuupput ilaat suleqateqanngivillutik. Ingerlalluarpat ilai ilaajunngitsut. Tassa imatut paasillugu suli naalagaaffiupput. FN-imi LDC-mik allaat taaneqartarput ilaat least developed country. Tassa inerisarneqarnikuunngitsut nunat. Ilai nunat 10.000-iinnarnik innuttaasullit FN-imi ikiorneqarlugit naalagaaffiupput. Ilai 25.000-inik innuttaassuseqarlugit aamma suleqateqarlugit allanik naalagaaffiupput. Kisianni nunatsinni partiit allat namminiilivittuusaarniat taama taalluinnarlugit utoqqatsissutigisarpaat makku tamarmik aaqqeqqaarlugit uunga ingerlariaqqikkusuppugut. Tassa allatut taallugu namminiilivikkusunngillat nammineq inuutillutik aaqqinniarsarisinnaannginnamik makkua. Nikeriarnaviannginnatta suli Danmarkimi pigineqartilluta. Nikeriarnavianngivippugut. Taamaammat isumaga ersarilaartorujuuvoq massakkumut ukiut arfineq-pingasut politikkimiinnikuuvunga. Aatsaat taama piffissaajartigisutut ilaatigut misigisarpunga partiit allat tusarnaassallugit namminiilivinnissaq eqqartuleraangamikkit. Atorneq ajoramikku qanoq angusinnaanerlugu kisianni aporfissalersuineq. Aajuku tunngavigut tamarmik taakku tamarmik ajormata namminiilivissinnaanngilagut saperpugut. Taava sooq namminiiliviniarnerarpat? Iliusaallu tamarmik kalaallit artukkeraluttuinnaavillugit ingerlarsorneq. Umiarsuaq napparsimavit USA-p nassiussaat Naleqqap qanoq isumaqarfigaa? Aluukunuk, aallarteqqaalaarama taanna eqqartulaarpara, ersarissumillu taavaat uanga naalakkersuisuusimasuuguma, naalakkersuisut siulittaasuusimasuuguma, immaqa qungujulaarlunga sianerfigisimassagaluarpakka oqarlunga, qujanarujussuaq neqeroorutissinnut immaqa kisianni umiarsuarmi tassani 1300 sulisut, nakorsaq immaqa 500. Taakkunani 200 nassiutilaaginnarsinnaanngilisigit, aallartilaaginnarta taamatut. Kigutit nakorsaqarpisi 50-innguilluunniit, tassa katillugit immaqa 250 nakorsat, kigutit nakorsaat, maanga nassiutilaaginnarsigit piumagussi. Akissarsiat akilersorniarsigit piumagussi. Kisianni aamma uagut akilersorsinnaavagut. Taava nakorsassaaleqineq, kigutit nakorsassaaleqineq qaangerneqarsinnaagaluarpoq ullumikkut imaannaanngitsorujussuaq. Umiarsuaq piviusorsiorpa? Annerusumik naamik. Umiarsualiviup amerlanerit mikivallaarput. Taama angitigisorsuarmik tikittuussallugu. Tassa sorsuffiusunut nalinginnaasumik tamakkua nassiunneqartumik taavalu tassaarsuartoqartillugu arlaannilluunniit ila inuppassuit annanniarlugit taamatut nassiunneqartaraluarpoq taamaattoq. Kisianni isumaqarpa taava umiarsualiineq isumassaq ajortuusoq? Uagut isummatsinniunngitsoq, Naleqqami siunnersuutigereernikuuarput, siunnersuutit marluk, tassa aappaa helikopteriussasoq, illoqarfimmiit nunaqarfimmut ingerlaartoq, taamaasillunilu aamma, qanoq oqassuunga, nakorsanik angalatitsisinnaasoq, inuit tikillugit sulisinnaasut, aappaa umiarsuaq aasaanerani nunaqarfiit tamakkersinnaallugit, illoqarfiit tamakkersinnaallugit angalasussaq. Taamaattunik uagut siunnersuuteqareernikuuvoq, kisianni una umiarsuaq USA-mi eqqartugaanni. Tassa marluugamik. Taakku umiarsuit, Mercylu aappaa eqqaamanngilara. Napparsimasut tusindit tassaniissinnaallugit. Kisianni imaassinnaavoq aamma umiarsuaq mikineerarsuarmik nassiussiniartut. Umiarsualivitsinniissinnaasut. Naluarput oqaloqatigiumaneqanngillat naaffaarneqarput ingerlaannaq naalakkersuisuniit. Taamaammat napparsimmaveqarfipput aqullaaqqasutut qangalili nalilernikuusoq soqutigivallaarnagu Trumpimut akerliuneq aallaavigalugu kalaallit pilliutigalugu inissinnera taanna ajuusaarutigaara uanga. Ilaa ukua aaqqartartut taanna immaqa tikilaarutsigu. Napparsimmaveqarneq nalunngilara imaannaanngitsorujussuusoq, qanoq oqassuunga, killiffik. Alianaattoq, Allan Bianco allappoq, aluunnga Pele, nunatsinni kommunerujussuaanerput peerlugu kigumut illoqarfiup nammineeqqilernissaat kommuninngoqqissanerpat. Ujartuinikuuvugut taamatukanneq kisianni massakkut teknikkiulaarami immaqa ullut allat titartulaarlugu taulilerlunga nassuiarsinnaavara qanoq Naleqqami takorluuisimanersugut. Kisianni aaqqartartoq una eqqaalaarniarlugu. Tupinnartua tassa unnummut takulaariga Qanorukkut tassa naalakkersuisut taassuma naqqittariaqarsimagaat oqariartuutigisani. Uanga aperineqarama suli paasissutissanik pinikuunnginnama naalakkersuisuni kisianni nalunngereerpara qanoq sakkutooqarnikkut nalunaarsuisoqartarnersoq, nalunaarsuisoqanngittarnersorlu. Nalinginnaasorujorujuuvoq imartatsinni sakkutooqarneq. Taamaammallu aamma uagut oqariartuutigeqattaaginnavikkipput illoqarfitsinniitinnagit sakkutuut nunatsinniissinnaakuttoorput inoqarfiunngitsuni. Inissalissuuvugut. Taamaammallu illersorneqarnerput USA-miit avaqqukkuminaatsippaa unnummut naalakkersuisut siulittaasuata taanissaa. Kisiannili akeqqersimaaginnaavillutik naalakkersuisooqatigiit USA-mut. Akerassarsiorneq nunatta iluani aamma atugaat taakkununnga atorpaat. Qallunaanut pappaqqaneq tassanngaanniit malunnartorujorujuuvoq inissisimasoq. Tassami ataatsimoortariaqarpugunngooq, suna pillugu. Sunaana ataatsimoorunniarissi. Avataaniit tatineqaratta. Sukkut tatineqarneq naalakkersuisooqatigiit qallunaallu qaffassaannaavippaat. Tatineqarusunneq atugarivaat. Uffa nunatsinni politikkertussaalluta. Peqqinnissaqarfik ilinniartitaaneq, erngup nukingata qaffakkiartornissaa, angallanneq ajorsigaluttuinnaavittoq, ineqarneq, ila suliassanik ulikkaavikkaluarpugut, qinigaaffiit affaat tikittussanngussavarput, suli naalakkersuisooqatigiit ataasinnguamilluunniit saqqummiinngitsut. Iliuuseqanngitsut. Oqarluartaarnerit imaakkusuppugut. Taamaammat massakkut aporfigisarput. Immaqa politikkikkut taamatut taagaanni. Tassaanerugunarpoq ilissi malinnaasuususi politikeriunngitsut. Aamma isumarsi tusaatittarnissaa nuannarivisiuk ersiortinneqarneq USA-mut. Akissut naamiuppat. Taama naalakkersuisooqatigiit ilissi oqarfiginiarsigit naammaleqaasi. Qaa USA-leriunnaarlusi samminiartigut. Kisiannili aamma naalakkersuisooqatigiit pilersinneqarnikuullutik USA akeraaralugu, USA-mut ersissallutik isumaqatigiinnikuullutik. Taava naalakkersuisooqatigiit ajalusuussapput. Takoreerpagummi qineqqusaarutit sinneri tamarmik qimarratigereerpaat. Suna ataatsimoorutigivaa USA akeraaralugu namminiilivikkusunnginnerlu. Kisianni tassa taanna Aqqartartumut qanoq attuumava. Aqqartartup takutippaa qanoq ersaritsigisumik eqqunngitsigisumillu naalakkersuisooqatigiit ersisaarisimanersut ukioq ataaseq sinnerlugu. Sakkutooqaannavippoq nunatta eqqaani nunatsinnilu USA-meersunik. Qanoq pivaatigut, iguffigivaatigut, arlaatigut saassutarivaatigut naamerluinnaq. Sooruna taava ernumasaarineq suli atorneqaannavittoq. Sooruna nassuerutigisinnaanngikkaat ukioq ataaseq sinnerlugu massakkut piffissaq qaangiutereertoq kukkusimallutik. Kukkuneq nassuerutigigalugu annernanngilaq. Jo, immaqa qamuuna. Uanga kisianni kukkusimagaangama nassuerutigisarpara kukkussutigisimasakka. Kiisa nunguppoq. Tassa allaqattaaleqqasunukua aamma ilai immersuerusulaartut. Aperilaariarlugu Jensi. Pisinnaanersoq tusalaariarlugu. Aatsaat nipaa qanoq ippa? Puigoraluarpara mikrofoniga saamialugaanitsikkakku puigorlugu sammivik aalajangersimasoq atortaraa. Nipaa pitsaaneruvoq massakkut. Alunuka Sisimiunit. Aapiliallappoq Alunngooq isumaqartartuarama apeqqutissanik peqaraluarlunga. Yes. Nuannaarmi illalaartarluni aamma ajunngilaq. Oqaaserpassuit tunngikkaluarlugit. Taassuma nujai ersinanngillat. Uanga inuit allat isikkui immaqa pivallaarusuppallaanngilakka. Taamaammat nuannerpoq taanna. Nipi ajunngilaq torrak. Torrak, torrak. Qujanaqaaq. Jensiuna allaffigilaaruaanga. Jensi malinnaavit suli? Jensiuna. Jensip atortui ilai suli piareersimannginnamik liveqataasussaagaluarami ullut arlaanni. Taamaammat allaffigilaaruaangaana imaassinnaasoq piffissalik neriukkaluartungaana. Kisianni unnummut eqqartulaakkakka tassa napparsimmaveqarneq taavalu aamma eqqartartut taanna takisuuliutigisinnaappat, ja. Arlallit massakkut aperipput tatiginnginnermut, nå, Jens ataatsimiippoq Margarita allappoq. Torrak qujanarsuaq Margarita. Tatiginnginnermut taasitsinissaq arlallit eqqartorpaat. Taavalu aamma maluginiagara politikerit ilaasa illersuisutut naalakkersuisooqatigiinnit oqariartuuteqattaarpaat qinersisartut 75 procent tunuliaqutaalutik sulillutik. Uanga immaqa imatut nalilaarusuppunga sooq tatiginnginnermut taasitsinissaq piviusorsiunnginnersoq. Siullertut qeratasorujummik suleriuseqarpugut sammisamut tunngasoq taamaallaat tatiginnginnermut taasitsinissaq periarfissaagami. Ataasinngornerlu taanna oqalliffiusoq ingerlaannaq takutippaat piviusut aallaavigalugit ingerlatsinngillat naalakkersuisorusunngillat. Naleqqamut sammisaq tamaviaat sammitippaat pasilliiniarsarinnaa uffa nunatta killiffia eqqartorniarlutigu. Taakku kunngeqarfiup rigets tilstand. Tassa qallunaat maani piginnittuunerat, Savalimmiut Danmarkimullu pigineqarnerput ataqatigiinnerput qanoq taassanerpara taanna killiffittut ujartoraat taakkua allallu samminagut Naleraq. Tatiginninnermut tassani taasitsisinnaasimanngilagut uagut sammineqartuugatta. Naalakkersuisooqatigiillu silaannarmiit tigooraannaavillutik Inatsisartut siulittaasoqarfianniit unitsinneqassanatik. Taamaammat imaannalaarluni, nå, okay, eqqartuussivittuut atorusukkaat Inatsisartut ataatsimiittarfiat. Naluara iluatsinneraat uanga misiginngilaa taamatut. Akerlianik misigivunga nukissanik tunisillutik illuatungiliuttunut. Uagut inneq qameqquneqartoq qamitsinnavianngilarput namminiilivinnissamut. Kalaallit sulissutigissallugit uagut inneq taanna qaminnavianngilarput. Oqaatsigut piorsarsimassuserpullu uagut sulissunnianngikkutsigu nunami allami sorliit sulissutigissagamikku. Ila uteqqilaarukku taanna immaqa ersarissumik taassavara. Oqaatsigut eriageqqunngilaat. Kinaassuserput eriageqqunngilaat. Nunat allat nunarsuarmi sorliup taava eriagissagamigit. Taamaammat uagut taanna akisussaaffik paarisariaqarparput Naleqqami. Qimarratigisaat sukkasuumik partiini allani. Aa, Jensina ilumoortoq ataatsimiittoq. Qujanaq Makkatta ilisimatikkama ataatsimiittoqassaaq. Saa. Kisianni ilissi periarfissaqarpusi. Uanga massakkumut attaviginngillattaavunga Naleqqami sassarusuttunut tullissaanut Inatsisartunut. Allannguerusupput. Apeqqunuuna siusinnerusukkut takkuttoq akinnginnakku. Qanoq naatsorsuutigineriga qinersinissap tullia ingerlassanersoq. Qinersinissap tullia. Aatsaat pissaaq naalakkersuisooqatigiit issiaviit kissalaartut qimattariaqalerunik, nammineq qimakkusunnaviannginnamikkit. Taakku pillugit massakkut suleqatigiikkamik. Ukiut pingasuuppat, imaluunniit tassanngaannariasaassappat, ajalusuussappat, tassa taanna pissanganartua. Kisianni ukioq manna, ukioq manna, siornanngorpoq kiisa. 25 qinersigatta. Aatsaat taamak aqutsisinnaanngitsigisumik taavalu aamma qineqqusaarutinik qimarrinnitsigisunik takuuvunga naalakkersuisunik. Naalakkersuisooqatigiinnik. Taamaammat tulliani neriuppunga tusagassiortut Danmarkimeersut nunatsinniittut sunniiniarnerat qinersisartut aamma maluginiarumaaraat. Ilaami qineqqusaarnerup nalaani qineqqusaarlusi pipput allaat Naleraq tamatigut saassutaritillugu taavalu KNR-imiit naalakkersuisunngortitsillutik. Ila killiffik imaannaanngitsorujorujussuaq tikipparput. Neriuppungalu taanna qinersisartut eqqaamajumaaraat tulliani. Uagut allamik iliuuseqarsinnaanngilagut siunnersuuteqarluta. Takutillugu patajaattuugut partiitut. Qimarratigineq ajorpugut isummagut, kukkusimaagaangatta naqqittarpagut, ajornartorsiutiginngilarput taanna. Kisianni anguniakkagut qimarratigineq ajorpagut. Pilliutigisinnaanngilagut. Pilliutigeqqugaluaraat assut. Taamaammat imaannaanngitsorujussuarmik tulliani qinersinissaq pissaaq. Taava qinersisartut marlunnik periarfissarissapput. Massakkut naalakkersuisooqatigiit qinissallugit imaluunniit Naleraq. Allanik periarfissaqaruk. Allannguerusukkussi. Pissutsit massakkut nalunngisasi ingerlaannassappata naalakkersuisut qiniinnassavasi. Partiit sorliugaluarpalluunniit soqutaanngilaq. Assigiimmik politikkeqarput tamarmik. Imminut akerleriittuusaalaartarlugit pipput qinersisartunik qulakkeerniarsariniartarniarlugit. Kisianni tamarmik Danmarkimut atarusupput, danskit oqaasii nunatsinni pissaaneqartinniarpaat, suleriuseq eqartorujussuaq atorneqassaaq innuttaasunut sullissineq killeqarniassammat. Qineqqusaarutit pingaarniassammata. Imatut immaqa nassuiaalaarlanga uanga isummanni imatut killiffeqalernikuugamik nammineq ajortuliatik qineqqusaarutigissagamikki aaqqinniarlugit. Massakkut aalisarnermut sumut killippa? Aalisarnermut inatsit kingunerinik taamanili oqarpugut kingunerissavaat fabrikki Aasiannit matunissaa taarnikuugamik. Massakkut piffissaq takkutilerpoq, matunialerpoq, sooruna. Naalakkersuisoq akuuniarnani. Soorunami. Tassa isumaqatigiissutiga aalisartukillisaanermut siunnerfeqarnertik. Aamma taamanili oqariartuutigineqarpoq, taava fabrikki matussaaq. Taava ilaasa naalakkersuisooqatigiinnittut upperinngikkaluarlugu oqaraluarpoq taavami ilaa naalakkersuisut qulakkiissaaq matussanngitsoq, misissorumaarpaanngooq. Tassa nipangersaaneraasi taanna. Piviusut taakkartorneqarsinnaannginnerat naalliunnalaartorujuusarami taamatut ingerlagaangatta. Immaqa uunga tassani tunngalaarami tigulaarpara. Qinersineq 2025 kisitsisit suli naammassinngitsut allamut saapput. Tamanna apeqqusernikuuisiuk? Tassa malunnartorujorujuugami taanna ilumoorputit. Aamma, ja. Naamik immaqa taakku eqqartorpallaanngikkaluarlugit uannut sammilaaruma. Uanga kukkussutigisama annerpaaq immaqa tassaavoq aamma naatsorsuutigigakku qinersisartut amerlasuut nalussanngikkaat sooq uanga inuttut taamaannersunga. Tassami ilai, hej Dorthe. Ilaasa nalugaat peroriartorama Qeqertarsuarmi Saattussani aamma aalisartarnikuullugu. Kapisilinniartarnikuuvugut. Taamani taasarparput Malaska. Alaskami atilik umiatsiaq 60-ilerlugu iluartaqaaq taanna angilaarami. Kilisaatitsinni angajoqqaamik taatama piginneqataaffigisaani aamma inuttaasangaatsiarnikuuvunga. Taamaammallu aqqusaakkakka tassuunartaatigut ullumikkumut suli ilisarisinnaallugit. Aalisarnermut inatsimmi taamaammat isummertarpunga, isumaqatiginagu allanngugassaavoq. Eqqaavimmi aamma ingiinnarneqarsinnaavoq, taavalu killilersuutit nunatta avataaneersunut ikkussorlugit annerusumik, taavalu kalaallit periarfissillugit ineriartornissaannut. Kisianni taanna soorunami amerlasuut piareersimanngilaa, figinngilaat taamaasiinnarnissaq. Aamma kina kalaaliua inisseqqaartussaassaagami taava. Kisianni Qeqertarsuarmiit Aasiannut atuariartorpunga, GU-rlunga. Taassuma kingorna Air Greenland, taamani Grønlands Flymi, flyteknikerimut ilinniaqqaalaariarlunga timmisartortartumut nuuppunga. Ukiorpaalussuillu aamma vikariunikuuvunga aamma Nuussuup Atuarfiani puiuleraluarpara. Ukiorpaalussuillu Air Greenlandimilu aammalu nunani allani timminikuullunga. Taava 2006-imi caféliornikuuvunga Nuummi. Caféerlu taanna barista, nunatsinni internet café anginerpaajunikuuvoq taama café, taatugaanni kaffisortarfik. Imigassartaraata aammalu pujortarsinnaanatik pisisut. Aallaqqaammut oqarfigitikkaluarpugut qarasaasiat inuussutigineqarsinnaanngillat taamatut spillerutiginissat taavalu aamma imigassartarinngikkussi caféersi pujortarsinnaanngippata matussaa ingerlaannaq. Ja. Ukiut arfineq-marluk pingaarput ingerlateqqinnginnerani allanut. Ajoraluartumik matunikuuvoq. Taassuma saniatigut aamma ilinniaqqinnikuuvunga timmisartoqqusaajunnaarnerma kingorna nakorsamit, ilinniaqqikkama nunanut allanut, immikkut niuernermut ilisimasalittut naammassinikuullunga CBS-imi, Copenhagen Business School-imi. Halibutimi siulersuisunut ilaalaarnikuuvunga, taassumalu aamma saniatigut suliffeqarfiit arlallit siulersuisuniinnikuullunga. Hans Enoksen naalakkersuisoqarfiani atorfininnikuuvunga, allanngueqataajumallunga, sualummik soorlu Halibutitut ittut, suliffeqarfiit nunatsinniittut, qulakkeerniarlugit pitsaasumik inatsisit aporaaffiujunnaarnissaat qulakkeerniarlugu. Sivisuallaanngilaq tassani sulineq qinersigatta taamani qinigaavunga 2018-imi. Tassanngaanniillu oqarnikuullunga tassa saniatigooralugu uanga suliffeqarnianngilanga, tamakkiisumik politikeriuniarpunga. Hansi Jensilu taamani ilinniartinnikuugaannga qanoq ingerlasarnersoq politik silarsuaani. Taamaammallu pikkoriffiginikuunngisara uanga tassaavoq inuit qanilaarlugit tikittassallugit sineriammi, sungiusimannginnakku. Imatut politikerilu perorsagaanikuunnginnama. Inuppalaarsinnaavunga taannartaa ajornartorsiutaanngilaq. Taavalu aamma kiisineq ajorpunga ilasserusukkussinga tamatigut ilassiinnartassavassinga. Kisianni una politikeritut iluareqqusaarneq tunngaviatigut piginnginnakku suliffeqarfinniittarnikuullunga nammineq suliffeqarfiuteqarnikuullunga, immaqa oqarluaannarani teknikkiulaartarami immaqa eqqarsartarnera. Taamaammallu aamma massakkut killiffeqarnitsinni maluginiagara tassaavoq iluareqqusaarnerup aqqanik qineqqusaarnerit, killiffeqartarnerat piviusut ilanngunnaveersaarlugit ajoraluartumik. Taamaammallu saaffiginnissutaasartut massakkut qineqqusaarusuttunut. Uanga aamma massakkut takusinnaavara ukioq manna qinersiussaagut Folketingimut nunatsinni. Tunngaviatigut qanoq isumaqarfigaara Folketingimiinneq. Suli Danmarkimi pigineqartilluta takananiittuuteqartariaqarpugut. Massakkumut Inuit Ataqatigiit takananiittuutitaat kalaallinik illersuinngitsoq, allanik iliuuseqanngitsoq, nikanarsaanik kalaallinik, akerartuineq Inatsisartunut, naalakkersuisunut apeqqutaasilluni naalakkersuisooqatitaqarnerlutik. Ila torrannginnami taanna suleriuseq. Taamaammallu takusinnaasara malillugu. Naleraq sassartitsisariaqassaaq aamma Folketingimut massakkut. Kiammi allap illersussaamik kalaallit Danmarkimiittut. Aammalu nunatsinniittut. Folketingikkut. Paasissutissat pisartakkagut Folketingimi aqqutigalugu annertunerupput massakkut naalakkersuisunit apuunneqartartunit. Illuatungiliuttuunerput naluara pissutaanersoq imaluunniit naalakkersuisooqatigiit aamma annerusumik aamma oqanngippugut qaammaasakinnersut, paasissutissanik peqartannginnersut. Kisianni tassa qinersisussanngussaaq ukioq manna Folketingimut qanorluunniit. Taannalu tassani uanga ilissinnut kaammattuutiginiarpara takutissiuk partiinut allanut. Ila qanorlu naleq marlunnik Folketingimi ilaasortaqartitsillugu. Kisianni soorunami qallunaat tamaviaaqqissapput. Qallunaanik illersuisumik Folketingimut qinigaqarusussagamik. Tassa taakkumiuk Folketingiat, qallunaanut Folketingiat. Kisianni qallunaat nunatsinni Inatsisartunut qinersiarput, aamma Folketingimut qinersiarput. Taamaammat ullut arlaannik tikittariaqassagunarsiorput. Tamakkua allanngornissaat, kisianni naalakkersuisooqatigiit ukua aatsaat immaqa tulliit pereerpata. Naamma aatsaannguaq apeqqut. Immaqa una tigulaarukku, allaat apeqqut tammariga tiguniaraluarakku. Kisianni una kingulleq akitsuusersuinersuaq tupanut immiaaqqanit sukkunut ilaalu angullu naluara qanoq politikkeriva. Uagut siunnersuutiginikuusarput, soorlu ullumi aperitikkama, opgaveliortumik, GU-mi, suna suliarinikuuarput. Soorlu taamani 4 procent qaleralinnik akitsuut Naleqqap peertimmagu. Tamarmik akerliugaluarput partiit. Oorinik isaatitsivinnik pisariaqartitsigamik suna tamanut atorusullugit isertitagut. Naleqqami killormut isigivarput. Ujartunngilarput inuit kaasarfiini aallernissaq. Ujartorparput aningaasartuutigut apparsarnissaat. Neriorsuuterpassuit, kusanartorpassuit, taamaammat pigineq ajorpagut, imaattuliussaagut, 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 naamik, piviusorsiorluni tamakku sananissaat eqqartortarpagut, kisianni innuttaasut artukkernagit. Taamaammat aningaasanut inatsimmi milliarderpaalussuarnik sipaarnissamik uagut siunnersuuteqaqattaarnikuuvugut ukiuni kingullerni. Ajoraluartumik atorneqarumanngillat. Taamaasiorsinnaasuugutta periarfissat marluupput, aappaa, akitsuuserpassuit ilai piiarlugit, imaluunniit aammalu Danmarkimi bloktilskuddimik, qanoq oqassuunga, ajaappiaqarnersuaq, sinnassaateqarnersuaq, taanna aamma qaangeriartornissaanik innuttaasut takutinniarlugit taakku sapinngilagut. Taakku periarfissat marluk piupput. Taamaammat uanga iluarinngivippara akitsuusinik ujarlerneq. Aamma oqarnikuuvunga ilutsinni eqqartuigaangatta. Akitsuusinik nutaanik ujarlerneq Naleqqami pissanngilaq uanga siulittaasuutillunga. Imatut paasillugu aningaasartuutigut qiviaqqaartariaqarpagut. Tassa suliassarput uagut politikeritut. Taamaasiorsinnaanngikkaanni taava innuttaasut artukkeraluttuinnassapput. Massakkumut landskarserput imaarnikuuaat. Tassa nammineq nalunaarutiginikuuaat imaqanngitsoq. Pitsanngorsaatissanillu saqqummeerusunngivillutik. Taamaammat imaannaanngitsorujummik killiffeqarpugut. Qassinngorpa? En time sinnilaareersimavara. Taamaammat immaqa tamaanga killikkallalaarlanga. Taava imminnut ilassilaartut ukua takulaarikka. Tamaanga killikkallalaarlunga taava aamma tulliani immaqa aamma sammisassagut allattoqqilaarlugit neriuppunga ajorinngikkissi taamatut apeqqutinik tamakkinngikkaluarlugit tigullattaalaaginnarnissaa. Aa, Najannguup apeqqutaa una, nalunaaquttap aaqqinnissaa ullilernikuugama imaluunniit. Naamik tassa kinguarsagaata ila suliareertussaagaluarpoq naammassisussaagaluarparput massakkut. Amerlanerussuteqartut inersuarmi Inatsisartuni akuerinikuuaat allanngussaaq. Tassa inatsisissami tusarniaannikuugama aamma Naleraq. Siumup taamaasiornikuugaluarpoq kisianni Siumup nammineq taamani periarfissaq atorumanikuunngilaa illersornissaanut uanga kisiartaavunga inersuarmi taamani illersuisoq. Taamaammat Siumup isumalluutaasinnaannginnera takoreernikuugatsigu, oqaatsit kusassakka timitarinngimmata uagut siunnersuuteqarpugut aamma nalunaaqutaq allanngornissaanut. Ataatsimiititaliamukartinneqarnikuuvoq, ataatsimiititaliamilu kinguarsaatit arlallit tusaanikuuagut, imatut paasillugu qaaqqusisaqattaarnikuupput tusarniaaniarluta qanoq iliussugut. Tamarmik taakku suliarineqareernikut. Taamaammallu massakkut upernaamut naapikkutta naammassissaaq. Taava oktoberimiit aaqqittussannga atuuttussunngussallugu. Kinguarsaaniarsarissappugut aasiit qularinngilara, ilaat kisianni uani ukiamut nalunaaqutaq neriuppunga kiisami aaqqissasoq. Qimarratigeqqinngikkunikku suna tamaat. Neriunniartumik taamaattoqassapput taava qinersiumaartut. Nå. Ullumikkut BDLF-issunut alakkartaraluarama, -raluarlunga, parnaaqqasoortarama, qanoq naapitassaavisi. Ikani ammasussaavoq, isiinnarsinnaanngilatit allaffitsinnut, reception aqqusaaqqaartussaavat. Taamaammat 3450 00 sianerlutit apeqqutigisinnaavat Naleqqamiittoqarnersoq. Taanna aqqut ajornannginnerpaajuvoq. Alakkaaginnartarisi. Grete allat inortorl, ja, ilumut. Ajunngilaq ukorsi, unnummut qujanarsuaq. Angerlamut pisuttualaarniarpunga. Tusaqqissaagut. Bye bye.